Ano it imo pinakaganado nga verse yana nga tuig or last year? Everybody's gonna answer this. Andrew anay. Andrew anay. Kuan, pinakaganado ko nga verse is ano, I think sa Breeze. Sa Breeze. Yeah. Ikukuan ko. An kuan. Wait. An kuan ngani, an chorus adto. 'Cause I'm here, we annihilate all the city. Eastern Visayas won't disintegrate. Hail Ra with the OGs, enter the void. Like, gin-represent ko an Leyte or Eastern Visayas ha ira ba mga tawo. Like, uy, may-ada kami sugad hini nga music. Kala niyo kamo la it maaram mag-English. Yan. Gusto ko ira ba. Sige, kinahanglan naton i-represent kita aton kuan, yeah, region, di ba? Yeah, man. Di ba, di ba, di ba? Reggie. What? Yung pinakaganado nga verse. Oh. An yana? Wait. Title. Ano kung rabbit ka? Kakaon mo mat Atong kuan. Garbo kaayo ni kay nay dugo Waray ug Cebuano. Utokan na tawo murag si Rizal, usa ka henyo. Maski mamatay ko, magpabilin ang pagkailado. Ana, mao to. Nice. Gets mo? Hindi ko gets nga to na. Pero may siguro usa ka word na na-gets ko. Mag-ready. Ano ako siguro? Ayaw an bag-umak, ha? An daan. Ano akon kuan? This year or last year, bitaw? Ano akon track na Versus Everybody. Everybody. Yes, sir. Di ko na la kukuanon, pero ano akon pamaagi an pagsurat didto nga bagat napasimple ko nga, puro ha mga halipot nga linya nga Kumbaga, paano nimo hihimuon nga maunod it im pulong nga halipot nga linya la? Baga, makuri la ha im. Didto akon nga, bunyag, nahimo man. Baga, makuri la ha im kay masayon la ha ak, di ba? Makuri la ha im kay masayon la ha ak. Di ba gusto mo maging makarit kontra ha ak? Challenge sa akon adto, kumbaga, kay baga. Waray mo ba magets? Kontra ha ak. Aiza. Amo to, an Versus Everybody ko nga track. Ano it, solo mo ba ito? Oh. Oh, ganado nga kanta. Cancer. Cancer. Unorthodox. Ay, oo. Ganado ito nga kanta. Congrats an, ano, music video. Kagawas sila, ano. Congrats, Ken. Yeah, yeah, yeah. In-share ko gud adto. Congrats. Ganado. Ano daw? Hin-o nga nag-edit adto? Hin-o nag-edit adto? Nagsangkay na medyo may guti. Nagsangkay, medyo may guti adto nga. Ana, ayaw gud pag-ubsat nga. Tim sangkay, medyo la. Dere, medyo may off sync ba an pag lip sync. Tapos si Denial nag-ayad. Then, bumulog si Denial. Shout out. Shout out. Nagsangkay nag-edit, tapos medyo ginpaupay ni Denial. Oh, di man gud it harat rap. So, bagan medyo nakukuri na. An nagbutang hin pula hin mata, maaram mo kon hin-o adto, Denial adto, ano? Kanan sangkay ko. Dara, dara, dara. An Denial an pinakaganado gud, hasta yana LSS lagi pa an iya verse an, waray pa namiggawas nga kanta, katina ko pa nga nakatiman na akon verse. Tapos pira ko kabulan na ito ipipinamati. Ganado. Ay, rito. Maiha ka, Udog. Maiha ka. Maiha ka, Udog. Maiha. Tanan mo nga waray. Tanan nimo nga waray-waray nga ginhimo, puta. Ako na, nim idol. Gamit boses ni Ogie Alcid. Puta, waray ka na-expect na nga iya, eh. Sugad na mga reference nga gagamiton mo, puta. Iba-iba. Ganado kaya. Nagustuhan mo? Ganado. Na-excite. Ay, puta. Na-excite na gud ako. Iba-iba hiya nga. Excited na ako bumati. Excited na ako bumati. Excited ka na? Promise nga iya, ganado. Excited ako bumati, pero hindi ko gusto mabatian nga di pa official release. Oo, ayaw didi, ayaw didi. Para ma-feel ko excitement it pag-release ba. Oo, didto na. Ma-feel ko. Na, do nga, yeah. Promise, mga amotok masisari. Para akon, kumbaga, best to, ganado to. Wow. Di ko, waray ko gin-memorize an akon verse, ito nga kanta, pero bakan okay la an outcome. Loko, pero ganado gud. Bla, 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 bla. Naingalintan ka na. Naingalintan. Oo, so ganado. Pero Denial, ano man, pero Crush, pinakaganado na verse. Ako, ikaw, Denial, para yung pinakaganado verse. Siguro para akon an Inday asa ka karon na panahon. Di, an, ako, an kaupod ko hi Jose ngan hi Nad. Ah, okay. Okay. Nagmata. Pag iyo nga mata, nagmata, ino. Di, ini usa ka imahinasyon. Bumati ka to, bumati ka to. Di may baton. Bla, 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 bla. Nalimto ko gyapon lyrics. Basta amo ito. An nagmata, ino. Oo. Yung kinahanglan, like again. Yeah, kalayo gyap. Kagad. Para ako nan kalayo nga track. Kan Denial. Verse na para ako an amon bag-o yana nga duduha. Ginkalasa na kadto kan Denial na nagwawaray-waray na gud. Lagi, ano, makarit na. Makarit na. Diri na napakiana. Diri niya napakiana. Bro, ano it karuyag sidngon nini? What's the meaning of this? Masasabtan mo man. Masasabtan mo man niya surat na bagat sigurado iya ginhihimo ba? Di ay maaram kung paano ba niya nakukuha sugad nga reference ba? Aw, nagja-Japanese. Mamakiana ito iya. Ay, oo, nag-Japanese ako, basta para ako, kung may definition it iya nga, it iya kuan ba, it iya style, galawgaw nga iya style. Pero lupig kita ito niya, maaram niya mag-Cebuano, maaram niya Waray-Waray, maaram niya mag-English, maaram niya mag-Tagalog, guti. Japanese. Maaram niya piya, maaram niya piya magkuan, Norwegian, no? Pero ito, di ba? Maaram mag-Japanese. Kay kuan siya, Jose Rizal. Jose Rizal. Jose Rizal. Linguistic. Okay. Idol ko hi Jose Rizal. Siya. Akon siyahan kan Denial pa ka ba, nangalimot la ako ton title. Basta may-ada to music video nga na-back dive, nga nadakdak. Ambot ko na to kay nga kanta. Na-back dive ka nga na-dunk, na-dunk, tas na-backflip. Oo. Diri, may-ada clip nga na-back dive, tas may-ada la tinad. Nangalimot ako ton title. Ana si Kihor? Ato, sa YouTube ko to. Si Kihor? Di ko maaram. OFW? Or, nakataya si Kihor? Maiha na, maiha na, maiha ay na gihapon adto. Amo to naksahan nga. Agi, nakatuya waterfalls. Pero ni kuan. Si Kihor. Basta may nagda-dunk, may dato na-dunk ka. Ay, sus, kadamo tak dunk. Video. NBA player ito. Witness, oh, I'm the witness of his dunks. Is it real? Is it real? Yes, it is real. Like my three-pointers and my jump shot. It's fake. Special effects ato. Crystal, may-ada ka, ano, ay, Bisaya. Naa ka paboritong verse sa imuha album? If it's based sa flow, it's definitely yung sa New Wave. New Wave. Yeah. Yung track natin. If it's based sa lyrics, I would go with She My Do or Die. Kasi I think I said some deep things doon and like, asa nagikan, she made out the poverty, pirmi mobalik, tabangan an pobre. Katong imong usa, Gaw, pod, maayo pod to nako katong kuan, ay ko pangutan-a, kisa akong Controversial that one. Oo, oo, okay ba daw? Ang ganda niyan, ang ganda ng She My Do or Die, gandang kanta yan. Yeah, yeah, yeah. Makarit ito na hi kuan, mao ato nga Chin. No, gikalasa na kita, iya niya boses, gikalasa nako. Nakasiring gud man kang Crystal nga, "Ay, ano tiya? Ganado man." Saan ko tiya kakit-i? Crush ito ni Andrew. Ambot na ka na, kada to, Kinzer, ano, nakadto ngani kita Sampaguita. An may dato nagkaada hin rap battle didto, di ba nakadto tiya? An kinuan ta iya? Diri, diri ba? Hiya ba to? Ano ginkinuan? Kamo, maglabad gud kamo. Maglabad gud kamo, mga bata, ito ginkikinuan niyo. Pwede ito ginkinuan na akong kanta daw, kanta daw, rap daw. Oo, amo na to, amo na to, amo na to. Sige daw, sige daw, rap daw. Okay, okay. Awan, tema. Yan na. Labad, labad. Oo. Maupay ngay-an.